يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان يا رفيع الشان يا رفيع الشان والدرج. Sebab nasr haqqi bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasul bi kitabihil karim. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda yang artinya, maka barang siapa tidak mengetahui asalnya kejadian diri, tidaklah syah amal ibadahnya, dan sia-sia belaka atas perbuatannya. Maka sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wujudu janbun azim la yugasirahu janbun. Yang artinya, diri anak Adam itu dosa yang sangat besar, melainkan mereka yang mengetahui, melainkan mereka yang ma'rifat kepada Allah. Nah, jadi artinya anak Adam itu ya kita, ya jismani, berdosa besar. Apapun amal ibadahnya, sekalian amal ibadahnya tidak akan diterima. Amun kadang mengetahui hakikat diri, yang sebenar-benarnya diri, kada diterima. Amun kita kadang ma'rifat kepada Allah Ta'ala. Rasulullah memadahkan, karena pasal diri ini andaknya ya di ilmu hakikat atau ilmu tasawuf. Bila orang kadang mendapatkan ilmu hakikat atau ilmu tasawuf, maka orang itu beramal ibadah, walaupun 1000 tahun lamanya beramal beribadah, tapi kada tahu lawan hakikat diri Allah Ta'ala itu siapa, di mana adanya, maka sia-sia amal ibadahnya nang 1000 tahun. Kadang-kadang orang hanya terlena kepada amal ibadah, hanya terlena tak pandang kepada amal, banyaknya pahala, tapi kadang mengetahui lawan ampunnya pahala. Nah, makanya disuruh kita tuh merumus supaya mengetahui diri. Tujibul badani aja ala qalbi, tujibul qalbi sararuhi, tujibul ruhi siru nuru, tujibul nuru siru ana ilana. Maksudnya itu, hancurkan jasmani, jadikan hati, hancurkan hati, jadikan roh, hancurkan roh, jadikan nur. Bila tatamu lawan nur, tatamu lawan diri Allah Ta'ala. Kayak apa menghancurkan jasmani, maksudnya hampir berbicara masalah jasmani, tangan bergerak, hampir tangan yang bergerak, hati yang mendorong kepada tangan bergerak. Nah, ini diulangilah. Hati kalau nak menggerakkan kepada tangan, coba menggerak hati kalau tangan bergerak. Nah, lalu hancurkan pulang hati, hampir berbicara masalah hati. Siapa nang artinya menggerak daripada hati? Tentunya roh. Nah, hampir berbicara roh pulang, hancurkan roh, jadikan nur. Sampai berbicara roh, Nur Muhammad nada. Bilanya Nur Muhammad nada, itulah jat diri Allah. Di mana adanya, ada pada diri. Nah itu tuh, nang wujud artinya ada, mustahil Allah Ta'ala tiada. Wajib bagi Allah Ta'ala ada. Wajibnya itu di mana? Nah, nangaran wajib itu kan pasti ada. Wajib ada buku, ini barangnya. Wajib ada HP, ini barangnya. Wajib adanya Allah Ta'ala, mana barangnya? Nyatakan kepada wujud manusia, jangan takutan. Bila takutan berarti berbicara mana salah. Kita bukan mengaku sebagai Allah Ta'ala, tapi menyatakan, membenarkan bahwa nyatanya Allah Ta'ala ada pada diri manusia. Aku nyatakan diriku ini, jangan Allah Ta'ala sebagaimana nyataku kepada manusia. Lihat manusia itu lihat aku. Jalan manusia itu kenyataan daripada jalanku. Lihat manusia, itulah sifat basar aku nang kajali. Kajali itu artinya nampaklah. Nah makanya di situ kalau orang mengetahui tasawuf itu tahap pertama itu tahali dulu. Setelah tahali lalu takhali. Setelah takhali lalu tajali. Tahali itu artinya bersihkan batin lah. Bersihkan batin daripada sifat tercela. Nah dibersihi maksudnya hati ini dibersihi, jangan ada akhwan kita nang merasa hebat, nang merasa sembahyang, nang merasa amal ibadah itu dibersihi, jangan kita. Itu nampak hali. Lalu takhali pulang.
Takhali ini artinya mengisi batin ulang dengan sifat terpuji. Lalu diadakan amalia, zikir atau selawat. Setelah takhali, lalu tajali. Setelah takhali, tajali harusnya nampak. Bila kita kadang membersihkan batin kita, kayak apa Allah Ta'ala ada di situ. Sedangkan hati kita rigat. Umpamanya hati kita narikan. Kayak apa Allah Ta'ala tajali ke sini. Bebulik kelak wadahnya. Contoh, kita hendak main drum bernyala. Sedangkan artinya tahi cacak ada. Pada tahi cacak kan halus saja. Kita buati banyu. Saimber, 2 imber sampai sedrum. Ada aku tahi cacak. Nah berarti kan artinya kan bersih. Sama bilanya ada batin kita rigat. Ada akuan kita. Akuan itu ya nang artinya nama rasa seorang bamal beribadah. Itu akuan kita. Jadi dihilangkan dulu. Dihilangkan itu artinya sifat tercela. Takhali dihilangkan. Lalu tahap takhali. Takhali ini lalu berarti batin ini tadi. Bilanya berarti batin. Nyaman Allah Ta'ala natak tajali di sini. Nah paham aja lah beban jilak-jilak lah. Nah takhali tajali. Takhali tajali. Pada 3 nih aja pian. Tapi ingat saya di sini. Tapi karena bilangnya bulat tadi ingat apa tadi jar. Nah takhali tajali. Tajali itu artinya akan nampakkan jati diri Allah Ta'ala. Makanya disuruh tadi artinya membasmi, melebur daripada jasmani. Nah jasmani dihancur dulu lah. Jaka istilahan amangat Allah Ta'ala itu dikuyak loh jasmani. Setelah dikuyak lalu ada hati. Nah dikuyak hatinya lagi ada roh. Dikuyak roh ada nur. Nah ngarannya itu berubah-ubah pada orangnya nih tujuan lah. Nur tadi siapa? Nur tadi. Nur itu sifatnya Allah. Nur itu kenyataannya Allah. Dan itulah jati diri, jati wajibal wujud Allah Ta'ala. Adalah. Istilahnya Allah Ta'ala dalam diri adalah. Namun karena ada harapan kalau ke rumah sini nah. Mulai rumah sampai ke sini napa nang dibawa Allah Ta'ala kada. Namun karena Allah Ta'ala kada ada harapan kalau ke sini. Jadi orang banyak aja tahu amal beribadah banyaknya pahala, tapi kada tahu nang dibawanya itu Allah Ta'ala. Nah ini itu kadang-kadang orang syirik. Makanya artinya di samping syariat kita mengaji ke lain-lain, hakikat dikaji. Ini nang perlu artinya nang dikuati masalah hakikat. Kalau masalah syariat bila masalah syariat itu kita hanya sekadar kewajiban pun itu sudah cukup lah. Nang halal ini nang haram. Kada boleh kan itu kan sekadar tahu. Nah lain nang kita anak belajar fikih itu anak jadi tuan alim, anak jadi tuan guru, anak menjadi menceramahkan wajar saja belajar fikih. Lah nang bagi himat toh. Ada kita nih kan kada mungkin lagi lah umpamanya hanya sekadar pendengar aja ya lah. Jadi istilahnya itu belajar fikih ya tampung aja. Nih nang halal nang haram. Masukkan ke berapa hakikat pulang. Ini ilmu ini kan 4 syariat, tarikat, hakikat, marifat. Syariat lawan tarikat ini jadikan satu lah. Syariat saja lagi ambil tarikat syariat ngarepnya. Hakikat lawan marifat jadikan satu hakikat ngarepnya. Jadi syariat lawan hakikat saja lagi. Fikih lawan tasawuf saja lagi. Tauhidnya mana? Tauhidnya masuk kepada ilmu sifat ilmu tasawuf. Nah, jadi fikih lawan tasawuf saja lagi. Karena lagi tauhid masuk kepada tasawuf. Nah, jadi tauhidnya itu kan wujud yang artinya ada. Mustahil Allah Ta'ala tiada. Wajib adanya Allah Ta'ala. Dalilnya ya awak kita seikungan. Itu dalil adanya Allah Ta'ala. Coba kita mengangkat takbir. Nah Allahu Akbar jar. Nah, Allahu Akbar. Nah ini masih diri kita nih. Allahu Akbar lah. Umpamanya nana Allahu Akbar. RD nih. Nah bagian sampai sudah RD. Allah. Hanyalah. Jadi rokok ini ragunya. Herdika Allah. Lalu sujud. Sujud ini panah Allah herdi tidak ada. Udah terkadangnya herdi ini tadi. Siapa nak ada? Berdiri tian apa nantian sambat? Allahu Akbar. Siapa nak ada? Nanya takkan aja lagi. Kada perlu disambat lagi. Yakin dan nyatakan artinya Allah Ta'ala dalam diri. Nah tapi bukan Allah Ta'ala berkurung di dalam diri. Jangan. Cuma sambatannya aja lah. Nyatainnya dibahas orang lah. Orang tauhidnya pembahasan bang. Makanya bila pembahasan pengarasan dikira tahinya kada wajib pakai. Mau jarwaninya jar mengurung Allah Ta'ala di dalam awak. Nah, salah pengertian. Bukan mengurung Allah Ta'ala. Itu sambatan untuk memudahkan paham Allah Ta'ala itu dalam diri dulu. Lah, ini pelajaran tadi dulu. Jadi ulang. Allah Ta'ala dalam diri. Bujur dulu. Tapi sempurnakan. Mun Allah Ta'ala dalam diri berarti bertambah sedangkan Allah Ta'ala laisa lahu makanun wala zamanun fa khalaqal makana wa zamana. Allah Ta'ala itu tidak bertempat, dialah yang mengadakan waktu dan tempat.
Nah, di luar tidak, di dalam tidak, di atas tidak, di kiri kanan bawah atas kada. Tapi di mana adanya Allah Ta'ala, di mana adanya aku, di situ wujud kenyataan Allah Ta'ala. Nah, ini yakin ini nih. Ya kan yakinan ini kan lain-lain, di antara 10 kapal ini lain-lain. Yakin gak ada kebejalan pada malam hari kena kada, ipuk atau duit ke ipuk kada kah? Yakin gak ada. Sekali ditangkapnya ada kayak sapi kan. Ini keyakinannya kada kuat kala. Ini kan bilangnya orang artinya orang bakuburan tuh kan kambang bakubal berarti bakal ramat kala. Kada na orang dalam kuburan tuh kada manda kinang kaya na orang kan nang balamat. Ada jualan orang kan di situ. Saya sapi maka dijadikan karamatnya orang tuh menukar kambang. Lalu tak gugur di tanya sapi. Jadi orang-orang ini melihat kujar tanya sapi bakal ramat. Kalau orang kambang diadekinya belang di tanya sapi. Padahal orang tak pikir kambang tuh nak tanya sapi kada purna lagi mambil. Jadi dikira orang bakal ramat tanya sapi. Nah di situ kalau merumus awak tadi jasmani, hati, rohani, Nur Muhammad. Nur Muhammadnya diri Allah Ta'ala memangnya nah empat ini harus rakam di otak tuh. Jasmani, hati, roh, Nur Muhammad. Nah jasmani, hati, roh, Nur Muhammad. Nur Muhammadnya diri Allah Ta'ala. Nur Muhammad, roh, hati, nyaman hafal aja. Aja suruh hafal, soalnya nyaman. Lah, tahu kali lagi tak ulangi nah. Makanya nyaman happy nanya nanya. Asik mendengarkan rekaman artis gitu nah. Lah, jasmani, hati, roh, nur, empat orang berpisah lah. Nah iya syariat, tarikat, hakikat, marifat, nyur sebiji pulang, nyur sebiji karungkungnya, nyurnya, santannya, minyak lalanya. Nah, sebiji nyur. Kita pasak di bawah tanah. Mau lo buruk? Kada mau buruk, yakin dasar kada mau buruk, namun dibalak mau buruk. Sama lawan manusia, manusia ini kada tak bisa lagi jasmaninya ada di sini, hatinya ada, rohnya ada, Nur Muhammadnya ada, meninggal ini umpamanya dipasak ke bawah tanah, mau lah buruk kada mau buruk, nang ampat aja berkisah. Karena ini mempelajari di dunia, ini nang ampat ini kada berkisah. Nang orang nang memarang berkisah tuh karena kada belajar. Nah ini nih. Kan kalau orang bahar itu bujur, makanya diadakan dalil itu at-tafakur sa'atin khairin ibadah sab'in sanatan. Orang yang tafakur berpikir tentang diri Allah Ta'ala lebih baik daripada beramal ibadah 70 tahun. Kan jadi seolah-olah orang syariat meremehkan daripada orang yang beramal ibadah 70 tahun. Maksudnya itu orang 70 tahun beramal ibadah jungkang ruwet tapi kada ma'rifat, kada tahu, kada kenal, kada pinaduran alasan dalam dirinya, maka lebih baik orang yang ma'rifat kepada Allah Ta'ala daripada beramal ibadah 70 tahun. Nah di sini nih. Tapi kebanyakannya lah, ini memang kebanyakannya di mana-mana pun, kebanyakannya malah syariat yang dikotakan. Hakikatnya kada dipelajarinya, ini kada pernah mempelajari. Nah, kalau kawan Darussalam, dasar bujur jar kawan tuh Darussalam kada ada ilmu di sini. Kami genjarnya mengaji, bilangnya mengaji ilmu tasawuf ini jarnya bukaan ke pagar di dalam pagar Martapura. Kada ada jarnya di Darussalam ilmu nak ini. Seandainya jadinya lulusan Darussalam kada mengaji ilmu di dalam pagar, maka sia-sia jadinya kami nang di depan Darussalam ini jangan istilah tuh hanya kulit saja. Isinya kada ada, nah makanya bukan kepada guru-guru nang artinya orang nang tasawuf. Nah di sini, jadi artinya tahu nang diri Allah Taala nang di dalam diri. Jadi kan Allahu Akbar dari sembahyang kita adalah lalu. Nah sampai bagian ada diri kita, diri yang hidup tadi Allah. Lalu rokok, di sini saat ragu, aku kanya Allah, aku ke Allah. Pas sujud, sujud ini berarti kita terlindung. Lu kada kelihatan lagi lah. Panakan diri kita, dasar kerja. Lalu berdiri kita, nah Allahu Akbar. Nyata kalau yang hidup di situ tadi, cuma mainnya di batinnya lagi. Bilanya artinya ini menyatakan bahwa diri nang batin itu, situlah tempat jahirnya Allah Ta'ala. Nyata Allah Ta'ala. Jangan kada nyata lagi wujud sedikit tapi nyata nang kawak. Nah kan di situ dalilnya jar 7 lapis langit dan 7 lapis bumi. Dalilnya orang nang belajar sifat 20, orang belajar tauhid. Sebujur aja 7 lapis langit, 7 lapis bumi. Kalau ini kita anak di awak 7 lapis langit dan bumi. Bumi ini nah ya awak kita itu mah 7 lapis kita nih. Bulu, kulit, urat, tulang, darah, daging, otak somsom 7 lapis. Bumi ngarannya langit bang. Langit itu kalimat daripada roh. Nah kenapa 7 lapis?
kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama basar kalam. Siapa yang ada di antara keduanya? Jangan Allah Ta'ala, aku ada. Di antara jasad dan roh itu aku ada. Di antara jasad dan roh itu aku yang kuasanya. Nah, kemana artinya roh? Kasih itu jasad. Ibaratnya roh, umpamanya anak kagambut, jasad anak kagambut juga. Siapa nama memandu roh? Aku aja Allah Ta'ala. Cuma aku ini gaib. Ikam nang nyata, ujar Allah Ta'ala. Nah, ikam nang nyata, cuma bangaran ikam. Ngaran ikam tuh ngaran ku juga. Lihat ikam tuh lihat ku juga. Nah, makanya itu satu wujud, satu nyawa, satu rasa, satu rahasia Allah Ta'ala. Rasakan, nah. Harus yang ngaling-ngaling, anak berjumpa dengan Allah Ta'ala, buat dalam kamar, Pak Jahi lampu. Itu anak paling nyaman dan Pak Jahi. Berdiaman kita, ada kata kritik batin. Ada kalau? Nah, siapa nih itu sebenarnya? Ada lagi artinya bersuara, ada lagi kalau? Nah, itulah diri nang hak. Ayo, tak biar anak keluarnya. Kenapa berarti sebagai jalan? Nang anak keluar itu di dalam tadi. Nah, siapa nang di dalam ini tadi? Nang hidup pada. Jangan yang ada dan hidup. Nah, makanya artinya di situ tadi kan jasmani, hati, roh, Nur Muhammad. Nur Muhammad, roh, hati, jasmani. Dan sehari semalaman hafalah itu aja. Nah, sambil bermasak, jasmani, hati, roh, Nur Muhammad. Nur Muhammad. Apa jalan bahaya nih? Macar mabal tuh kayak itu kan dibolak-balik kan gitu nah. Jasmani, hati, roh, Nur Muhammad. Nur Muhammad, roh, hati, jasmani. Empat gimana? Ini aja nang Tuhan ini kadus lagi nanti diberikan hafalan-hafalan yang panjang-panjang tuh nah. Apalahkan ujaran ini umpamanya ayat 1000 dinar, pada hafal lagi nengaran Tuhan sudah jadi nyaman-nyaman jadi pelajari. Nah jadi nengaran artinya ilmu tasawuf, ilmu marifat. Kada semua orang yang bisa menerangkan lah, kada semua guru yang bisa menerangkan, ampun maaf. Tahu ini tasawuf, tapi kan aku menerangkan. Kenapa jadi kan aku menerangkan? Kitabnya kan ada. Kitabnya ada dibacanya, cuma menerangkan memudahkan paham kepada si murid ini tidak ada lah. Ada orang membaca buku ada lagi kak. Nah, bukan kata kitabnya banyak, tapi yang benarnya menurut membaca kitab, pian kalau lawas hanya mengerti. Nah, wujud artinya ada kayak itu aja keterangannya. Dalilnya jar, baru alam. Nah, baru alam dalilnya. Yang kada baru apa? Terlepas. Nah, itu dalilnya habis di situ aja tauhid tuh. Jadi nang kita menerangkan supaya paham murid ini di otak lah. Nah, di situ jadi alasan orang kebanyakannya yang bernapang lah. Kebanyakannya ujar guru-guru bah. Apa aja belajar tasawuf pikir takut di sini jar kalau seketinggi-tinggian jar. Nyata gurunya itu takutan kalau ditakutin tasawuf karena kada bisi. Ada juga bisi tapi kada mau menerangkan. Nah, inilah. Jadi jakanya gurunya tuh pelajari hisab tasawuf bagus. Kalau nyakone ya bisa tahu aja pang dimakan sakit kawa aja nah. Jaka-jaka itu kan bagus. Dan ini kadang-kadang gurunya apa belajar tasawuf ya. Berarti gurunya itu kada tahu. Guru ini membedakan munafik. Kenapa jadi munafik? Karena disuruh dipelajari itu kan pakai tauhid dan tasawuf. Pakai itu laksana daun-daun. Nah, kalau nya tauhid batang. Kalau nya tasawuf buahnya. Nah, ketiganya lah. Molah, buahnya batangnya ganal, daunnya kada ada, buahnya kada ada. Kada mau lah. Umpamanya pulang, batangnya ganal, buahnya kada ada, daunnya kada ada, siap-siap pulang. Buahnya aja bernyada, dari mana buahnya? Pohon kada ada, daun kada ada, menyuntan benernya. Nah, jadi artinya pakai daun-daunan. Bila hendak duduk dipakai, berarti labat daunnya. Bila hendak duduk di tauhid, ganal batangnya. Bila hendak duduk di tasawuf, ganal buahnya. Biar umpamanya batangnya halus, tapi buahnya ganal apa nah? Walu. Ya lah. Batangnya halus. Tapi bang buahnya ganal nah ini nah istimewa. Nah, jadi jaka istilah itulah artinya bilanya belajar ilmu fikih itu belajar aja, cuma jangan dicampur lawan hakikat. Kayaknya ini bingung lah. Nah, rancak dulu memadai jakanya dalam pelajari aja syariat. Itu kan tersalah karena fikih itu hukum Allah itu bujur aja. Cuma bilanya terjun ke dalam ilmu hakikat, kada lagi kita amal ibadah. Nah ini, kenapa jadi kada lagi kita amal ibadah? Ay nang beramal itu siapa nang beramal kita salah kan? Nah kayak itu pada hakikatnya. Kada kita kada beramal, makanya ampian kita beramal, ampian kita sembahyang lah. Dasar bujur, ampian sampai lo, ini mau ampian sembahyang. Belajar tasawuf, ampian sembahyang. Nah makanya banyak halal di sini. Nah,
Makanya orang tasawuf ini jangan jalan otak penuh berpikirnya hukum akal. Bujurkah kada? Kan bujur juga, ampi kita sembahyang, ampi pengakuan kita. Makanya kita pun ambil berpikirkan di dalam kitab Nurun Nabis itu ada anak tubuh manakala la ilaha illallah. Aku bertobat mengatakan zikir la ilaha illallah. Kenapa ya jadi bertobat mengatakan zikir la ilaha hanya lima berzikir jar. Kenapa jadi ampe? Nah, maksudnya ampe kita nang berzikir. Nang berzikir tadi siapa? Nah, nang diri nang hidup tadi nang berzikir. Kada nang jasmani ini pang berzikir. Untung ini kan aku berzikir jangan yang ada di dorongan diri alas alas tadi nah. Taliur sedulur menarang-arang. Ini yang sulit hampir akan paham ini dasar sulit lah. Nah, jadi kada kawas sembarangan ilmu tasawuf nih. Nah, jadi artinya di situ ada tapi salah lagi dan Allah Taala yakini pian. Yakini kada tapi salah lagi Allah Taala sampai inya meninggal kan tapi sah. Bilanya tapi salah Allah Taala iya nang buruk dikuburakan orang. Iya nang hancur tulang belulang lah. Patahan tulang dagingnya kada lagi. Berarti kalau kita pikirkan, kita pikirkan. Masuk ke dalam tanah, masuk ke dalam kubur. Daripada tanah, kembali kepada tanah, masuk ke dalam kubur. Berarti, masuk ke dalam kubur, bagada di tanah, adalah pertanyaan mungkin nangkir, jujur aja wajar. Ada ajab kubur, wajar. Ada siksa kubur, wajar. Karena inya mengaku dirinya daripada tanah. Coba jangan mengaku daripada diri tanah. Lihat, bila orang meninggal, apa bandiran yang bertajak bacaannya? Nah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asal datang daripada Allah, kembali kepada Allah. Amun yang kembali kepada Allah, itu kada ada harapan bagana di tanah. Kalau nangar kembali, bilanya kembali kepada Allah di dalam genggaman kujar Allah Ta'ala. Mana hak malaikat Israel mencabut kada ada hak. Ini hak aku jangan Allah Ta'ala. Karena inya mengaku jasmani itu jangan Allah ampun aku. Hatinya itu ampun aku. Rohnya itu ampun aku. Dan diriku yang ada pada dirinya. Kita ini sebutin aja membuang pengakuan wujud kita. Jangan kita nang berisi wujud, itu wujud Allah Ta'ala. Jangan kita nang bersifat melihat, lihatnya Allah. Nyaman benar kalau ilmu tasawufnya, ilmu ma'rifat ini nyaman, kada ada nang tinggi, kada ada nang alih. Cuma orang kadang-kadang karena ini bisa bacaan, karena merasa dirinya alim, lalu artinya orang menerangkan masalah ilmu tasawuf, orang yang belajar ilmu tasawuf, lalu dipadakan ketinggian. Padahal orang yang memerangkan ketinggian kada bisa belajar. Jakanya yang memerangkan ketinggian itu adalah insya Allah 10 kali turun wani menjamin paham. Asal mengerti aja orangnya. Nah, ada bujur biar nang artinya nang. 10 kali turun nah. Asal lepas saja umpamanya syariat tuh loh. Ini kan ada urusan yang aliman bahar bacaan gak ada. Pacangan kita bulik, amun kita bulik umpamanya kada tahu tujuannya kayak apa. Iya nak hancur lebur tulang belulang. Contoh umpamanya. Nah, kita umpamanya baisi pauman. Lalu kan tumbuh sudah benihnya mengatam ngelak. Mun kita mengatam wadah cindainya kada ada. Kamana benih mandak. Anda di tanah di palataran dimakannya tikus habis kada benih nang tadi balik. Tapi kalau sudah cindainya ada, kita mengatam nah buat dalam cindai. Sudah ada ma'rifatnya nang di dalam batin, kamana amal ibadah menuju akan nih kasini nah. Pada dalam batin ngelak. Kada mau kepada Allah Ta'ala. Allah Ta'alanya di mana ya pada diri ini tadi. Jadi nah kasini. Ini kiamat tuh. Nah. Jadi istilahnya itu sudah ada wadah. Ada wadah cindainya. Dia mengatam mah. Enggak. Mengatam enggak. Apa wadahnya? Ya marifat berdahulu. Makanya itu sudah berdahulu. Awaludin wajibinas marifatullah. Awal-awal agama wajib bagi manusia mengenal Allah. Kadang orang mengenal Allah Ta'ala ditawing aja. Bukan mengenal nama nang ditawing. Kada. Mengenal nang namanya di situ. Di mana ampunnya nama. Nah. Karena setiap nama pasti ada orangnya. Nyatakan orangnya. Ini orangnya. Nang turun naiknya ya juga. Nang turun naik nah. Dapat nang ilmu di sini kan selamat dunia akhirat nah. Di sini yakin aja lagi. Karena kita bersumber dari kadada. Nah,
bersumber daripada kadada. Lalu diadakan kita kalau hak diadakan. Kemudian tiada lagi. Kadada kalau kita nang ada itu siapa? Roh Allah Ta'ala. Nang ada itu siapa? Jasad Allah Ta'ala. Nang ada itu bang hati Allah Ta'ala. Ampun Allah Ta'ala seikungan. Jadi kita beramal beribadah. Ngarannya lalu ikhlas lillahi ta'ala. Ya nang ngaran ikhlas ini bukan diucap. Apa aja ikhlas saja. Jadi beramal beribadah. Itu kan ikhlas ngarannya. Nang ngaran ikhlas itu artinya hilangkan nang pengakuan diri kita nang kita merasa beramal beribadah. Hilangkan itu nang ngaran ikhlas. Jadi bila beramal beribadah siapa? Lillahi ta'ala. Nah di situ artinya nang ilmu nang tak kuyak jurang. Makanya artinya di situ ujar Allah Ta'ala. Insanu sirri wa anasiruhu. Insan itu rahasiaku dan akulah rahasianya. Insan bahasanya dua. Secara fikih, secara tasawuf. Secara syariat, secara hakikat. Kalau secara syariat kan dengan insannya awak. Itu secara syariat. Kalau secara hakikat itu roh. Nah, jadi secara hakikat insan itu roh. Dan Allah Ta'ala, roh itu rahasiaku. Jangan istilah kita itulah, roh itu aku. Nah, di situ. Jadi roh kan dicabut. Roh dicabut ya, itu bujur aja di dalam hakikat, di dalam syariat. Padahal roh itu kan dicabut karena roh Allah Ta'ala mau mencabut. Malaikat maut harusnya mencabut, pun Allah Ta'ala kan mau. Sedangkan malaikat maut Allah Ta'ala menyuruh. Jadi kan baca cabutan lagi. Kenapa? Kembalilah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asal datang daripada Allah, kembali kepada Allah. Makanya di situ kan ada ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbika radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati. Jangan istilah kata itu wahai jiwa yang tenang. Kembalilah engkau ke pangkuan Allah Ta'ala dengan rela engkau pulang tanpa dipaksa. Jadi kada bapak baksan kada baca cabutan nah. Botang pamanya nang baca cabun mah Israel bakal ngarasan kada. Karena kita mengaku diri kita kada nang ada nang hidup. Nang hayat hidup diri Allah Ta'ala. Itu bagiannya ada roh pada diri kita. Roh itu sifatnya Allah Ta'ala. Itulah kenyataan jat wajibal wujud Allah Ta'ala. Dan nyaman benar kita ini belajar ilmu tasawuf nih. Belajar ilmu tasawuf itu aja kuncinya. Allah lawan kita adalah lah. Tiga Muhammad Hudeng. Makasar. Orang makan. Udah ngercindok bang bau-bau. Ada makanan malam teh. Raihannya nang bermainan tuh nah. Nah jadi ini ilmu wali ngarannya nih, jadi ini ilmu wali. Nah jadi artinya ada berpendapat belajar itu, jadi ilmu wali bapak kita belajar yang itu. Nah ilmu wali itu ilmu dari mana? Ilmu dari Rasulullah. Kalau ilmu daripada Allah Ta'ala, nang ini ya, nanti kaji nang bujur-bujur. Makanya kan orang itu dilihat kada, tapi paham aja dilihat pada jahirnya alim kada, tapi orang matinya jenana. Matinya bakar mat lihat aja, karena ilmu di sini. Bah maulah Tuhan diri Allah Ta'ala menyakiti dirinya. Kalau kita pikirkan asal kita meyakini di sini. Karena kita meyakini bahwa diri kita itu dasar bujur-bujur kadang-kadang. Nang ada ini hanya kejahiran. Nah kayak baterai jam lawan jam. Jam dinding berputar karena jam dinding itu karongkong aja pacul baterainya karena kau bergerak. Baterai itu anggap saja roh. Nah di dalam roh itu apa? Ya, diri Allah Ta'ala. Di dalam baterai itu apa? Ya nang bubuk-bubuk tolak itu anggap saja. Nah itu cabut baterainya karena kau bergerak jam ini tadi. Jadi jam nang ini berputar karena ada baterai. Manusia kawas sembayang karena ada roh. Roh kalau nang olah sembayang. Jadi nang sembayang itu roh itu diri nang sebenar-benarnya diri. Nah, sampai saya mengerti sakit kepala ulun itu nah. Makanya sulit untuk menghampirkan paham nih Kian. Sulit kalau nyaman larangakan nyaman aja. Cuma nang maulah nang paham ini nang alih benar. Ayo dulu yang penting kan artinya jaka istilah bulan tuh di lumo-lumo dulu. Di lumo-lumo Ilmu mana ya? Karena ini lawas aja mulai kita aja. Jadi nyaman kalau kada berpisah lagi lawan Allah Ta'ala sampai mati. Kada berpisah lawan roh. Inya nang orang meninggal itu rohnya benar ya, kada lagi berfungsi, kada lagi kalau warna. Nang turun naik napas ini kan tuh napas ngarannya jinak lah. Bila di dalam ngarannya roh. Bila di atas kan nur lah. Bilanya di atasnya diri Allah Ta'ala. Bilanya ke bawah Nur Muhammad ke bawah roh. Bilanya keluar ya napas ngarannya nah. Berhenti napasnya lah.
napasnya kada di lagi roh. Nah ada roh kada kemana-mana, ada aja di awak ini kada berpisah. Ini roh pahamnya lah, ini jasad nah ini roh, ini jasad nah ini kala bergabung, cuman kada tagatok, coba bergabung nenek. Keluar roh ini tadi kan jadi napas jinak kalau bergerak manusia sakinya meninggal, antinya keluar bagian sini. Ada kala tanam ke bawah tanah, maulah buruk jasmani ini kada bisa lawan roh ini kan di Allah Ta'ala, udah jasad kujan Allah Ta'ala, ya diangkat dengan rahmat dari kasih sayang Allah Ta'ala, ya nang kada ada di dalam kubur tuh. Nah di sini kamu bendilak lah. Nah jadi artinya di situ harus awak membedakan, oh ini roh, ini jasad. Roh itu bagian daripada Allah Ta'ala lah. Tapi biar aja tuh di poinnya roh itu Allah Ta'ala, biar aja itu kada apa-apa. Nah karena sudah tahu ilmunya, mengenai tahu ilmunya jangan dipandang itu Allah Ta'ala lah. Kan di situ ada rumusnya lah. Kan nur, nah nur Muhammad ya diri Allah Ta'ala, hingga itu pulang kepada roh hidup. Nah hingga kepada roh hidup lalu nampak kepada awak, lalu roh ini tadinya turun naik lalu menjadi hinak nafas ngarannya benapas saya hari-harinya keluar aja Allah jannah Allah nah aku Allah jadinya kita berjalan apa jadi kan disambat lagi melihat ini karena melihat amun ini kadang kau latihan melihat siapa melihat siapa nang berjalan ini kalau ampe nang ini bakal keluar ke dalamnya bilanya ke dalam berarti ampe begawe tapi hidup aja roh tadi cuma kembali kepada alamnya asal orang akhirat lalu keluar dunia ngernya lah bilanya keluar roh ini tadi dunia ngernya orang akhirat ada di dunia lalu keluar masuk bak ada di dalam. Nah meninggal roh jasadnya karena kemana-mana dimandiin dikain kapan nih lalu ditanam mungkinlah roh Allah Ta'ala nih membicarakan jasmani ini ampun kok jadi Allah Ta'ala roh ini ampun kok kada mau Allah mengatakan ya nanti angkat kelak. Nah itu ilmunya jadi amalnya itu tambah lagi jadi jangan dilepas sembahyang lah biar sehari ini sekali kan dua atau aja dulu yang penting jangan dilepas. Kalau yang orang artinya melepas daripada sembahyang itu bukan tasawuf sempurna ngarannya. Karena kan Rasulullah aja dia tanya tasawuf kalau kita berpikir, dia tanya tasawuf. Kenapa sih? Jangankan yang wajib nang sunat aja digawisidin. Kan itu orang ilmu orang ma'rifat ini makin tinggi ilmunya, makin kuat amalnya. Kada ada malah makan daripada hukum syariat. Tawalan Allah Ta'ala, cuma tawalan Allah Ta'ala artinya gawe amalnya pulang. Kemampuan kita supaya ada kiri baranglah sebagai tanda orangnya Islam. Karena jar Allah Ta'ala di situ bainal abdi wa jar Rasulullah bainal abdi wa bainal kufri tentu salah. Perbedaan antara orang Islam dan non Islam itu di salat. Bila nyinya kada salat berarti ma'rifatnya kada sempurna Allah Ta'ala. Kesempurnaan daripada ma'rifat 13 tahun Rasulullah menyempurnakan ma'rifat. Di mana menyempurnakannya? Di salat. Karena salat itu hasilnya as-salatu mi'rajul mu'minin. Salat itu adalah mi'raj bagi orang mukmin. Mi'raj itu artinya berjumpa bertemu enggak. Bilanya artinya sembahyang kada bertemu lawan Allah Ta'ala berarti itu ngarnya bukan sembahyang. Banyak orang sembahyang kada tahu Allah Ta'ala kala. Nah, jadi ngaran sembahyang itu artinya bertemuan dengan Allah Ta'ala. As-salatu mi'rajul mu'minin. Salat itu mi'raj bagi orang mukmin. Jadi mi'raj itu berjumpa, bertemu kada bertemu dulu Allahu Akbar. Nah, bertemuan kita kada ada, siapa nada? Nah, bertemuan bukan kita artinya melihat Allah Ta'ala dulu, kita ada Allah Ta'ala kada. Maksudnya kada ada kan diri kita dasar kada ada. Siapa nada? Diri Allah Ta'ala nyatakan bahwa ada itu si ada juga. Kan simpun sudah amalnya menggiring aja lagi. Tasbih ka salawat ka zikir tasara. Ini orang yang beramal ibadah ini bukan artinya di sajadah zuhur asar maghrib subuh aja kada. Para kita di jalan pun umpamanya zikir atau nang turun naik napas atau kita ingat oh ini Allah Ta'ala menggerak melihat berjalan itu kan namanya amaliyah juga. Bukan artinya nang zuhur aja asar maghrib kita subuh kada. Itu amal orang syariat. Kalau orang amal hakikat inya kada waktu. Kalau amal orang syariat waktu zuhur sembahyang asar maghrib dan subuh. Kalau orang hakikat kada waktu 24 jam non stop. Gimana anaknya aja? Guring kau aja amalnya tak enak kau lah. Ini bang turun naik lah. Allah aja. Allah. Pian guring tetap aja Jadi bila nyembang Arab itu jangan disari kila-kila. Ini menjikir lah.
Kalau minggu tadi kan dinding asal diri itu dipakai anak kuring. Anak kemana-mana. Un bacakan sekali lah nih. Untung bahatin anak bahatin tahu nah. Ulangan minggu tadi. Nah ini ulangan minggu tadi. Ini namanya dinding asal diri sampai ke meninggal. Gini dasarnya. Aku alif Allah. Masuk aku di dalam lam jalalah. Lenyapku di gairullah. Hilangku di dalam kalimat. La ilaha illallah. Hilang kalau kita kada ada siapa ada. Nah ilallah nah ada. Nah apalagi lah. Nah alhamdulillah. Jadi kalau anak kuring baca itu anak kemanapun sampai mati kena gitu. Itu jakanya dalam pedang tuh bujur halus tapi landap itu ngarannya dinding asal diri. Nah ngaran dinding ini kita kan di sini nah kawal orang menembus, kawal malaikat mencabut karena kita kada ada. Ngaran kita kada ada. Siapa nada? La ilaha illallah nada. Kada ada wujud, hanya wujud Allah Ta'ala. Jadi kada ada tak dinding sudah kita kada ada lagi. Siapa nada? Nah itu nang dinding asal diri. Anak kuring biar kita kada membaca napa-napa itu gin cukup. Kadanya kawa bang ngata mimpi mengapung setan mengapungi mimpi ditaguk hantu. Hantunya nang kada wani lawan nang ilallah tadi. Nah jadi artinya kita masuk bulat ke dalam wujud Allah Ta'ala. Makanya kita ini bujur-bujur menuntut ilmu. Bukan hanya sekadar mendengar. Tapi meresapi kita memakai di situ. Nah bujur kada. Mungkin tapi pemahaman pernya. Nah dirakaman di sini. Karena pemahaman pernya. Jadi artinya sehari semalaman buka harusnya. Karena bergewir nanti. Nah jadi sering gara-gara menuntut ilmu lawan artis ya harap ada bergewir lagi ya. Tapi banyak dikindai gitu nah. Yang banyak dipati ya. Ada bapak sih dah ngarakan ada utang persiap. Nah itulah nangarin dinding asal diri. Coba kan apakah ini itulah. Nah itu artinya bukan di dunia aja. Tapi artinya masuk ke dalam kubur pun artinya dasar kadada. Sekali lagi ulama menyembetakanlah nangkana mana kada hati nah. Aku alif Allah. Masuk aku di dalam lam jalalah. Lenyapku di gairullah. Hilangku di dalam kalimat. La ilaha illallah. Wallahu a'lam. Al-Fatihah.